Leḥbab, aytmaten, ayesma, azul fell-awen, merḥba yes-wen ar Tẓarart Lmeɣribiya tis snat, merḥba yes-wen ar tedyant n wass-agi. Iḍelli mlalen-d 13 inmula ur icudden ara l'UGTA, ur icudden ara udabu, bac xedmen anejmuɛ, xedmen confédération, bac ad, amek i d-nnan nuhni, ad rren afus deg ufus, bac aqeddac-nsen, bac amennuɣ-nsen ad yaweḍ ar lebɣi-ines, bac ad sɛun une force, amek i d-nnan nuhni, ad qablen la force l'UGTA, ad qablen la force udabu. Wagi d asirem-nsen, amek i d-nnan, u aṭas i iferḥen, yeɛni aṭas i icekkren wigad-agi, xaṭer walan-t, yeɛni l'union fait la force, amek qqaren s trumit, yeɛni mec kan jemɛen akka, tagi d lqewwa i ixuṣṣen i tmurt-nneɣ, dagi d aqeddac i ixuṣṣen i tmurt-nneɣ, bac, yeɛni bac ad tili une force tqabel la force udabu, xaṭer amek ttwalin kra, adabu atan deg unnar weḥd-s, ulac win t-iqablen. Donc, timlal n tigad-agi, nejmuɛ n tigad-agi, zemren ad d-awin la différence, zemren ad d-awin lferq gar adabu akked umetti n la société n tmurt-nneɣ. Tagi, aytmaten, d tamsalt n wass-agi. Ad nuɣal ar unejmuɛ-agi, acu d lfayda-ines, acimi t-xedmen tura, wacu ttraǧun seg unejmuɛ am wagi, neɣ la confédération, akken s-qqaren confédération des syndicats autonomes. S lferḥ ameqqran ad d-nawi kra n wigad teɛna temsalt-agi, wigad i iqedcen di la confédération-agi, neɣ ad d-nawi kra ikabaren n tsertit, xaṭer ma yella inmula-agi nnejmaɛen-d, wiyaḍ ur ggumman ad nnejmaɛen, surtout ikabaren n tsertit di tmurt-nneɣ, surtout l'opposition, yeɛni ggumman ad sɛun yiwen n wawal deg unnar n tsertit, surtout qbel tefranin-agi 2019. Diɣen, aṭas lumuṛ, yeɛni aṭas yeḥricen n tmurt-nneɣ ggumman ad mlalen, ggumman ad nnejmaɛen deg yiwen n wawal bac ad ssawḍen ṣṣut-nsen. Donc, l'exemple-agi d-fkan kra inmula, 13-agi inmula, yeɛni balak yiwen yezmer ad yili c'est un exemple à suivre, neɣ c'est un exemple ilaq yiwen ad t-itbeɛ. U s lferḥ ameqqran, aytmaten, ass-agi ad yili kudi gma-tneɣ Yidir Ɛacur, wagi d anwalu le conseil des enseignants du secondaire si Bgayet. Si Yidir, azul fell-ak a gma. Azul fell-awen, azul i widak i ɣ-d-ismeḥsisen, azul i widak i ɣ-d-ikecmen didi, azul i l'émission-agi n Lmeɣribiya. Tanemmirt-ik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma, imi telliḍ ass-a kudi. Ad yili kudi gma-tneɣ Meqqran Lexḍari, imḍebber n ukabar-agi Lǧil Jadid si Lezzayer. Si Meqqran, azul fell-ak. Azul fell-awen, ssalamu ɛlikum, azul akk Izzayriyen akken ma llan, wid yettabaɛen Lmeɣribiya, azul i yinebgawen-ik lḥerma. Tanemmirt-ik tameqqrant a gma. Daɣen ad ilin kra wigi iqedcen akka di le secteur-agi n uḥric-agi n inmula, ad d-nuki umbeɛd akka cwiya. Ad bduɣ akka gma-tneɣ Yidir Ɛacur, tamenzut kan, yeɛni amek i wen-d-tusa l'idée-agi bac ad d-tennejmaɛem, amek i d-tusa l'idée-agi bac ad txedmem confédération di lweqt-agi? Iba, ad nini, telliḍ zdat usaweḍ, yiwen umecwar d ameqqran i yebdan, ma tebɣiḍ, depuis des années, depuis les années 90, il y a eu des tentatives de regroupement des syndicats, il y a eu même des tentatives de réforme de l'UGTA. Mkul la tentative anda tessaweḍ. Tella une première tentative après la création du syndicat autonome en 2000, ayen ɣer la CASA, la Confédération algérienne des syndicats autonomes. Lameɛna ur teṭṭif ara bezzaf, tenɛawed tennebṭa, u mbeɛd à partir de 2004, llan d inejmuɛen nniḍen, ce qu'on appelle l'intersyndicat de l'éducation, u mbeɛd tuɣal l'intersyndicat de la fonction publique, tɛawed tennebda la coordination des syndicats autonomes, i yeṭṭfen l'armi des années 2010. À partir de 2010 aussi, il y a eu d'autres tentatives de regroupement. Lameɛna ur teṭṭfent ara bezzaf, taluft kan iseggas, ɛamayen, ad nɛawed ad nennebṭu gar-aneɣ, ad tili tsebbuzin à droite et à gauche. Tayi, c'est d asaweḍ umecwar n l'histoire-ayi merra, les expériences-ayi, les échecs i d-nesɛa, les acquis i d-newwi, l'expérience i yesɛan un ensemble de syndicats ensemble, l'ensemble n lxedma. Nebda-yas yakan cette dernière tentative à partir de 2016, asmi tekker lḥukuma tehjem-d s ayen sɛan ixeddamen, les acquis ixeddamen, ad nesmekti kan taluft la retraite, taluft le code du travail, taluft la loi de finances, lwaḥid le pouvoir d'achat. Et donc, nsaɣ-d les réformes i lḥukuma à partir de 2016, u mi d-neddukel nenna-yas, abrid-a ilaq ad nruḥ s leɛqel, u ilaq amecwar-nneɣ ad yaweḍ. Ayen i nessaram, nessaweḍ ɣer ɣur-s iḍelli, l'Assemblée constitutive, anda i d-nejmeɛ 13 les syndicats, 13 ay les syndicats, mi nebda lxedma lwaḥid depuis tura 2 ans, nruḥ s leɛqel. Iḍelli, ce n'est qu'une date parmi des dates d'aboutissement de ce regroupement. i yessawḍen ɣer usirem-nneɣ, u nettmenna ad ikemmel mliḥ ɣer zdat akka. Donc, c'était l'assemblée constitutive de cette confédération. Donc, on a réussi à regrouper 13 syndicats. Ces 13 syndicats xedmen-d un statut, un règlement intérieur, ala henti-teddun ɣer zdat. On a désigné, je le félicite, pour l'instant, Sadek Ziri, le président de l'UNPEF, l'Union nationale du personnel d'éducation et de la formation, comme premier coordinateur de cette confédération pour une durée de 6 mois, parce qu'on a décidé de faire un coordinateur roulant. Chaque 6 mois, ad t-nbeddel, ad t-ibeddel un autre, un exécutif de 13 personnes. Ça va rouler cette coordination, i wakken ad nebdu lxedma i yellan gar-aneɣ. Mazal nesɛa axeddim d ameqqran. Ass-a ad nessiwel i wiyaḍ, les syndicats autonomes ur d-nekcim ɛad, ad sen-nini mreḥba s yiswan i wakken ad renforcer ces syndicats, cette confédération, parce que l'objectif principal-nneɣ, c'est de défendre la classe ouvrière de Lezzayer, c'est de défendre ixeddamen n Lezzayer, i wakken ad ɛicen timɛict-nsen deg lḥerma, deg nnif i yellan. Bah, justement, a Sidi Ɛacur, thedreḍ kečč ɣef CASA, la Confédération algérienne des syndicats autonomes i yellan, i d-xelqen niqal, mbeɛd llan l'intersyndicale. Hedreɣ, vous avez, txedmem les leçons, ad twalam les leçons, bac ur tɣellim ara dans les mêmes erreurs, bac, yeɛni, abrid, la confédération, ur teṭṭaf ara abrid i teṭṭef les confédérations imezwura. Amek? Neɣ thedreḍ kečč ɣef CASA, niqal thedrem di Confédération algérienne des syndicats autonomes, mbeɛd tuɣalem txedmem intersyndicale. Hedreɣ ayen txedmem iḍelli. Vous avez pris les leçons en considération bac ur tɣellim ara dans les mêmes erreurs, bac yeɛni amecwar n wagi ad iṭewwel, mačči am la confédération tamezwarut anda nwala, yeɛni, amecwar iḍul ara, ha la preuve, txedmem di nouvelle confédération. Eh ben, annect-a nniɣ-d c'est le fruit des expériences i iɛeddan, i yessawḍen ɣer wannect-a, ur nezmir ara ad nettu les tentatives i nexdem, ur nessaweḍ ara seg-sent ɣer wayen mi nessaweḍ iḍelli. C'est pour ça que iḍelli, c'est l'aboutissement, c'est la date historique d'aboutissement d'une vingtaine d'années de lutte et de tentatives de construction d'une confédération qui pourra s'imposer auprès du gouvernement. Parce que acḥal aya, mkul yiwen yettnaɣ deg secteur-ines, mkul yiwen yettnaɣ ɣef la corporation qui le représente, et cetera. Ass-a, tessaweḍ la conscience-nneɣ, telḥeq-aɣ-d, i wakken ad nini, yiwen ur yezmir ad yawi lḥeqq kan i ṛṛuḥ-is, weḥd-s di secteur-ines, neɣ i la corporation-ines, laxaṭer lḥukuma, imɛellmen deg tmurt-agi dduklen i wakken ad ɣ-ssebṭun nekni. Donc, telḥeq la conscience-nneɣ, yeqqar-d s wannect-a, i wakken annect-a merra iɛawen-aɣ i wakken ad nesdukkel iɣallen-nneɣ, parce que neɛlem c'est le seul moyen. C'est pour ça que j'ai beaucoup d'espoir qu'on va aboutir et que cette confédération sera renforcée. Ad rnuɣ ad cekkreɣ merra les spécialistes, les militants anciens, et cetera, qui nous ont aidés à cet aboutissement parce que on s'est doté quand même d'un ensemble de conseillers, et cetera. Nezmer ad citeɣ gar-asen, amek ad qqaren, Nourdine Bouderba qui nous a accompagnés avec ses analyses, et cetera. Je le félicite parce que sans lui, balak ur nessaweḍ ara ɣer wass-a. Zemreɣ ad cekkreɣ Nasser Djabi, Adel Abderrazak, ainsi que l'ensemble des militants, avocats, et cetera, qui nous ont aidés dans les moments difficiles et qui nous ont tout le temps conseillé de se regrouper ensemble parce que c'est le seul moyen. Donc, annect-a merra iɛawen-aɣ i wakken ad nsuqem belli c'est la création de cette confédération. Très bien. A Sidi Racid, neqqim kan. Ma Sidi Racid, neqqim kan ukud ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Pour la reconnaissance, donc, teqqim la bataille, parce que neɛlem mačči d lḥaǧa isehlen, lḥukuma, il va pas nous reconnaître facilement. Donc, nesɛa la bataille pour notre reconnaissance officielle par le ministère du Travail. Nesɛa un ensemble de revendications et d'actions qu'on doit mener sur le terrain pour arracher des acquis et résister pour les attaques i d-nesɛa ces derniers temps de la part de Justement, ad d-uɣaleɣ ɣur-k a Sidi, ɣef umecwar-nwen, amek, acu d asirem-nwen, acu tettraǧum ar zdat, ad d-uɣaleɣ ɣur-k a gma-tneɣ, qqim kan akked-i. Si Meqqran Lexḍar, yeɛni tikkelt neɛṭik ṣṣeḥḥa mi telliḍ akked ass-agi. Twalaḍ anejmaɛ-agi xemmen, ɣriɣ-ak di Facebook-inek, tenniḍ l'union fait la force. Acu d lmeɛna n wagi? D tidet, Yeɛni ass-a ahat d ass yesɛan azal-ines deg umezruy n tmurt-nneɣ, deg umezruy imennuɣen ɣef tlilliwin. Donc, pour nous, c'est un événement historique que des syndicats, yeɛni, arrivent à s'unir bac akken pour affronter, yeɛni, le pouvoir et pour affronter, yeɛni, la situation de crise économique et sociale i yellan di tmurt-nneɣ. Bɣiɣ ad d-iniɣ kan belli ass-agi tabrat i ɣ-d-fkan, yeɛni 13-agi imunuten i yennegrawen ɣef yiwen wawal i ixedmen la Confédération des syndicats autonomes, am wakken i xedmen ixeddamen-nni, yeɛni tabrat-nni n ixeddamen yellan i lweqt n ssawra, ma tecfam, ass n 1er novembre 54, ixeddamen i lweqt-nni, c'était un peu une rupture symbolique i lweqt-nni avec le système colonial et féodal. Ass-agi, wigi i yennegrawen, yeɛni ass-a n wussan, am wakken daɣen tik, c'est une rupture avec le pouvoir en place pour faire avancer, akken qqaren, les droits des travailleurs. Xaṭer, am wakken i tt-id-yenna gma Ɛacur, neẓra belli annect-agi mačči d lḥaǧa i isehlen, annect-agi mačči d lḥaǧa ara d-iwali udabu-agi, akken qqaren, tawalit yelhan, il va pas voir ça d'un bon œil, le pouvoir-agi, xaṭer ẓram, yenna-nu sin ar wass-agi, adabu-agi ayen akk i ixeddem, amek ara yedomini la société, amek, yeɛni, ara yeṭṭef umetti, amek ara t-yesselḥu akken i s-yehwa, yessers-aɣ-d le syndicat du pouvoir, l'UGTA, ẓram amek ttwaɣen, u yuɣal d aqeddac n lḥukuma, mačči d win, yeɛni, i yettberrizen, yeɛni, ɣef izerfan ixeddamen. Wagi, bac kan ad t-id-nini, atan yenna-t-id umaɛjur belli le gouvernement ne va pas leur faciliter la chose, mais ayen akka i xedmen ass-a, d ayen, yeɛni, yessefraḥen, ad sen-rreɣ tajmilt tameqqrant. D ayen kan, ma yella kra, ilaq ad ḥadren, ala xaṭer je pense les laboratoires du système Bouteflika, ils vont pas rester tranquilles, akken qqaren, ils vont aiguiser leurs armes pour tenter de les faire exploser, neɣ ad ten-sserwun, yeɛni. Bah, justement, Si Meqqran Lexḍer, wagi awal-ik s wazal-is, yeɛni, c'est quoi les garanties sɛan, amek tura kečč anejmuɛ-agi, amek ixalef linejmuɛ n imezwura, anda twalaḍ ur kemmlen ara, uḍun, yeɛni, amecwar-is iḍul? Ɣef akken walaɣ déjà, yeɛni, imunen-agi, les syndicats-agi, bon, ils ont accepté un peu les règles du jeu du gouvernement, asmi i ɛawden, yeɛni, leur restructuration, leḥsab lqanun, yeɛni, n tneɣlaft n ixeddam, yeɛni, ministère du travail, wigi daɣen i ibeggnen belli sɛan la représentation n ṣṣeḥ gar yixeddamen, donc d wid, les syndicats i yesɛan azal-nsen, donc ahat ur ruḥen ara, akken qqaren, en force, yeɛni ẓran belli aṭas les faux pas i xedmen, yeɛni deg leqdic-nsen 20 iseggasen aya, aṭas n uguren i d-mmugren, aṭas, yeɛni, le leadership i yenɣan, yeɛni, irkelli inegrawen, le leadership a toujours cassé les initiatives de rassemblement, que ce soit politique, syndical, associatif ou autre. Donc, ahat ass-a, ma yella kra tawriqt-agi-nsen, ɛla ḥsab akken ɣriɣ deg isallen, i walaɣ wani d-yeffɣen deg isallen, msefhamen ɣef, sur 14 objectifs, ad ruḥen ahat s leɛqel, s leɛqel kan, amek ara, yeɛni, tura igrazen-d, ẓriɣ, les syndicalistes-agi ẓriɣ belli ils ont subi les intimidations, ẓran ayen yellan les freins bureaucratiques, ẓran les différentes pressions, bac akken ad sen-fken les sièges, yeɛni, aṭas n imennuɣen pour les détachements, les militants, les syndicalistes autonomes, aṭas n iberdan i sen-ugin, les refus marqués du pouvoir pour leur pour les syndicats surtout qui gênent, mais ahat, am akken i t-id-nnan nutni, l'expérience-agi ad ten-tɛiwen aṭas i wakken ad, yeɛni, ad aẓen ar zdat, i wakken ad bnun iman-nsen, akken i t-id-qqareɣ, acḥal d iberdan, yeɛni taxxamt, taxxamt, alamma ssawḍen ar lebɣi-nsen, ala xaṭer ass-a, yewweḍ-d lawan i wahat, am akken i t-id-nniɣ seg llina, ma tamurt aql-aɣ en pleine crise économique, ahat imennuɣen, le combat doit continuer dans l'union. Très bien, très bien. Si Meqqran Lexḍer, neqqim kan ukud, ad d-uɣaleɣ ɣer gma Meqqran Lexḍer, s lferḥ ameqqran di ɛsiɣ gma-tneɣ Nabil Fergines, wagi d syndicat la SATEF si Bgayet. Si Nabil, azul fell-ak a gma, merḥba s yes-k. Azul fell-awen, azul akk ismeḥsisen n Maɣribya, azul i gma-tneɣ Si Meqqran. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Si Nabil ɣef tirgin-as. A Si Nabil, aṭas i d-iqqaren, yeɛni, anejmuɛ-agi c'est historique, ayen nexdem iḍelli, yeɛni, ad yeqqim deg umezruy n tmurt-nneɣ. Keččini amek twalaḍ, acimi twalaḍ tamsalt-agi historique? Hedṛeɣ ṣaḥ historique, 13-agi d-mlan akka, ça va, ad d-awin abeddel ar zdat. Oui, yeɛni, ṭṭran iḍelli, c'est historique de l'Algérie, vu la situation i tettɛic tmurt n Lezzayer, vu la situation i ttɛicen ixeddamen n Lezzayer, vu aussi l'UGTA, anida vraiment tezzenz ixeddamen ass-agi, c'est malheureusement ayen i d-yeǧǧa Ɛisat Idir, ur t-tbiɛen ara widak imḍebbren n l'UGTA ass-agi i yezzenzen ixeddamen, yeɛni fkan-ten akkaya en pâture i lḥukuma, anida ass-a le pouvoir d'achat n travailleur algérien, le SMIC, qqaren-ak 18 000 dinars, netta ur yelḥiq ara ɣur-i les fiches de paie, ur lḥiqent ara, même pas 18 000 dinars. Yeɛni tewwi-d ass-agi axeddam n Lezzayer ad iɛic. Même avec 10 millions par mois, un fonctionnaire di tmurt n Lezzayer ur yezmir ad iɛic, vu lekra, vu ddwawi teɣlayet, vu akk tamɛict n wass-agi, yeɛni ass ixeddamen, ils ont pas le choix. Ass-a ixeddamen, il faut qu'ad ddaklen bac, yeɛni, on peut faire face i lḥukuma-ini yebɣan ad irẓen ass ixeddamen. Alors ass ixeddamen, les syndicats i yellan déjà sur le terrain, i yettblokin plusieurs fois, surtout le secteur public, anida, soit deg l'éducation, soit deg la santé, soit au niveau des PTT, à Sonelgaz et tout ça, ça y est, mlaqan. Alors, l'université, tout ça, mlaqan, il faut qu'ad inin, parce qu'on peut pas, ur nezmir ad neqṭu, aucun syndicat yezmer ad yeqṭu weḥd-s. Ass-agi, il faut qu'ixeddamen akk ad ddaklen, c'est comme les partis politiques aussi, il faut qu'ad ddaklen, ad rren les divergences de côté. Nesɛa iɣeblan d imeqqranen ixeddamen ass-a, nesɛa akken i k-d-nniɣ, nezwir deg le pouvoir d'achat ass-agi, on doit s'unir sur ça. Nesɛa la retraite, nesɛa le code du travail, widak akk i ass-agi, les répressions ttilin s ixeddamen, surtout les syndicalistes, astixxer, leḥbus et tout ça. Annect-agi, il faut qu'ad tili l'union entre les travailleurs. D ayen i d-yellan iḍelli, c'est une initiative à encourager. Il faut qu'ad nkemmel did-s, même il y a des divergences au sein des syndicats et tout ça, parce que un vrai syndicalisme, ur nettnaɣ ara deg le corporatisme. Il faut qu'ad yili ouvert à tous les travailleurs. D ayen i yellan ass-agi, lḥukuma iɛjeb-as lḥal ma ad d-krин des syndicats corporatistes. Kul yiwen ad yettnaɣ kan, même dans le même secteur, ad nruḥ ar l'éducation, yeɛni qwan les syndicats zdaxel et tout ça, kul yiwen yettnaɣ kan f le corps-ines. D ayen annect-agi jamais ad yeqḍu, surtout ma ad ilin iɣeblan i icerken-aɣ akkit. Alors, d tadukli i ɣ-icerken, bac on peut faire face i l'UGTA i yezzenzen ixeddamen, en même temps, nettat ass-a. Ben, justement, Si Nabil Fergina, aṭas, ma Si Nabil, aṭas i d-yennan, yeɛni, balak le syndicat-agi, asirem-ines, il va briser, ma zemreɣ ad d-iniɣ, le monopole n l'UGTA. Acu les garanties, wagi ad d-ssen akkagi, amek tzemrem tefkem les garanties wagi-agi, comme quoi la confédération-agi txalef les confédérations timezwura akken ur nwala, yeɛni, wwḍen ara lebɣi-nsen. Et acu tzemrem ad txedmem, yeɛni, ar zdat, pour imposer le point de vue-nwen, bac ad terẓem le monopole-agi n l'UGTA? Oui, et il faut que les syndicats qui dans la confédération, il faut que demain, ce qu'il faudra de prouver sur le terrain, c'est de paralyser, c'est en tant que personne, en tant que syndicat SATEF et tout ça, on doit aller vers maintenant des actions, on va mener des actions sur le terrain, des journées de protestation, des grèves et tout ça, pour bloquer, pour faire face aux décisions de ce gouvernement. À chaque jour, il est en train d'appauvrir le pouvoir d'achat des Algériens. Alors ça, on doit passer à l'action, on doit mener des actions ensemble parce qu'on doit marcher et frapper ensemble. D ayen i ilaqen deg tmurt-agi, parce que akken i d-nezwar awal, aucun syndicat weḥd-s qui peut faire face i les décisions du gouvernement, c'est contre axeddam azzayri. Alors, ça, on doit marcher ensemble. Maintenant, il faut qu'il y ait des décisions collectives, là, dans un conseil, le Bahreïn et tout ça, et ils vont adopter des actions à mener à l'avenir. C'est juste, et puis c'était une première, on a vraiment, ils ont créé cette confédération officiellement. Alors, à partir de demain, il faut qu'il y ait des conseils entre les syndicats qui sont à l'intérieur de la confédération pour mener des actions en même temps, proposer une stratégie pour faire face aux décisions vraiment accablantes contre l'Algérien, contre le travailleur algérien. Iḍelli, mi timlilt n yiḍelli, tɛerḍem-d akka ikabaren n tsertit, tɛerḍem-d akka, même les avocats, yeɛni, hḍer, c'est une, acu d tabrat imi d-tɛerḍem wagi-agi berra, yeɛni, wagi c'est pas des syndicalistes, mi ḥeḍren timlilit-agi. Akken i k-d-nniɣ zwara, toujours deg awal, nniɣ-d belli la confédération-agi, il faut que tous les Algériens dduklen sdeffir la confédération-agi. Nuḥwaǧ tout le monde, la société civile, nuḥwaǧ des avocats à l'intérieur, ara d-iwerrin leqwanen amek ara tedduḍ, nuḥwaǧ des partis politiques qui vont adhérer, qui vont soutenir les actions de cette confédération, parce que, akken i k-d-nniɣ, on peut pas marcher weḥd-nneɣ kan en tant que syndicaliste à l'intérieur, on a besoin de tout le monde. On a besoin des conseils, soit au niveau des avocats, soit de l'inspection de travail, soit des partis aussi, parce que si le moment on est là, les partis, alors on a les syndicats, parce que, akken i k-d-nniɣ, c'est tamsalt i yeɛnan tous les Algériens, c'est pas uniquement le travailleur. Madame, une femme au foyer, ass-a 505 dinars, d lɛib ameqqran. Annect-a tura, il faut que tout le monde ad yeddakel, ass-a l'UGTA teprouvi de la faillite-ines, d axeddam azzayri, lḥukuma tebɣa ad teɛfes-it encore plus, alors nekni, c'est pas une confédération juste les syndicats, mais elle est ouverte à toute la société civile de participer à ces actions. Même les chômeurs, ils ont le droit d'adhérer parce que, azekka ḥwaǧen lxedma, kra win yellan yettɛic deg tmurt-agi, on a besoin d'une force, on a besoin de l'union de tout le monde, les partis, les syndicats, kra win izemren ad d-yefk des personnalités, soit politiques, et même sont en dehors des syndicats, nuḥwaǧ-iten, parce que le combat d ameqqran, le combat yewɛer, alors il faut qu'ad neddakel akkit contre ces mesures draconiennes de ce pouvoir. Très bien. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Si Nabil Ferginas, tanemmirt tameqqrant, wagi amek i d-nenna syndicat, la STAPS i Bgayet. Tanemmirt-ik a Sidi Ɛacur. Sliɣ zik gma-tneɣ Nabil Ferginas, yeɛni kini tamsalt-agi ikabaren n tsertit, yeɛni balak aṭas i syndicalistes ur ttqebblen ara, neɣ d aɣbel, ɛla kulli ḥal, deg uqeddac-agi-nwen. Keččini, yeɛni, hder-as un message clair i tefkam akka, imi d-tɛerḍem akka ikabaren-agi n tsertit, comme quoi, même les partis politiques sɛan amkan-nsen deg umennuɣ-agi-nwen. Bon, ad ssawḍeɣ sslam i gma-tneɣ Nabil deg Ferginas, lwaḥi n xeddam, et cetera, nemẓer-as ṣṣbeḥ-aya, lmeɛdura kan di Lmaɣaribiya. Ad ten-yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef wayen i thedreḍ. C'est vrai que neɛreḍ-d ikabaren, kra les personnalités, lameɛna en parallèle, ur nettu kra ikabaren i ten-iɛawnen. Nettu kra n lliga iɛawnen da i yellan did-neɣ, ad t-nini smeḥt-aɣ, la commission a omis d'inviter quand même pas mal d'autres personnalités qui nous ont aidés, pas mal de partis qui nous ont aidés. D acu n tnemmit, c'est une confédération yexdamen, donc il y a les syndicats qui représentent les travailleurs, qui peuvent nous rejoindre, et cetera, y compris les chômeurs. Mais ikabaren, ilaq ad nini kan belli cette confédération est autonome par rapport au pouvoir en place, par rapport aux partis politiques et par rapport aux capitaux, au capital, c'est-à-dire aux employeurs. Donc ça, c'est clair dans les statuts de la confédération que nous gardons notre autonomie. Il n'y a aucun parti politique qui peut nous diriger. Il n'y a aucun patron qui peut intervenir dans nos décisions, ni le gouvernement ne peut intervenir dans notre processus de décision. Ça d'un côté. De l'autre côté, tous les syndicats qui sont agréés, qui sont enregistrés et reconnus officiellement, ont le droit de nous rejoindre et ils auront leur poste comme prévu dans les statuts, et cetera, dans le bureau exécutif de la confédération, ad t-nini, xedmen, et cetera, belli nekni nettwala d wayen d abrid, on rejette personne, y compris pour les fédérations d'autres secteurs qui existent à l'UGTA, on devra des, s'ils veulent nous rejoindre et se battre avec nous en respectant les statuts, ad t-nini, mreḥba yes-wen, atan yella-d wejdid, tzemrem ad tasem tura, ad tennaɣem yid-neɣ, et cetera. Ça, justement, Si Nabil, yeɛni, vous avez insisté sur l'autonomie, yeɛni, nwen, comme quoi, ur tettekkamem la akked udabu, la akked ikabaren n l'opposition. Bṣaḥ, hedret, teḥwaǧem l'opposition, teḥwaǧem les partis politiques, neɣ ur teḥwaǧem ara, est-ce que tzemrem ad tqedcem weḥd-wen? Xaṭer, yeɛni, kul ḥal, d aɣbel ameqqran tura deg unnar userti, neɣ deg unnar les syndicats di tmurt. Kan ad neqqel ɣer lwaqiɛ, mačči d nutni i ɣ-yuḥwaǧen, nekni. On est là sur le terrain de lutte, nous allons juger quels sont ces partis politiques i yesɛan tasertit, i ixeddmen ṣṣalḥ i ixeddamen, quels sont les partis politiques i yesɛan tasertit contre lfayda ixeddamen, parce que y compris ikabaren-agi, nebṭa ɣef sin, llan ikabaren i yesɛan tasertit, i ixeddmen, i yettnaɣen lmaṣlaḥa ixeddamen, eh ben, on les attend pour nous aider dans nos actions, de donner l'orientation à leurs militants, et cetera, de nous rejoindre. Mais llan kra ikabar nniḍen, anda tasertit-nsen txeddem ṣṣalḥa wiyaḍ, les patrons, widak-nni, meɛlum ur sen-qqaren ara i les militants-nsen, ruḥ les syndicats-agi, neɣ dihin. Widak-nni ne vont pas nous rejoindre, laxaṭer tasertit-nsen, elle est contre lmaṣlaḥa ixeddamen, teddu lwaḥid lmaṣlaḥa yemɛelmen. Donc, nekni kra n winna, même d akabar qui nous soutient, sinon, mreḥba, on a besoin du soutien de tous les partis qui ont une politique qui va vers, qui travaille l'intérêt des travailleurs. Oui, c'est sûr, exactement. Mais d ikabaren i yesɛan tasertit contre l'intérêt des travailleurs, mais qui répondent aux intérêts des patrons, oui, neɛlem à l'avance ur d-nettaf ara zdat-neɣ. Qrib, très bien, Si Yidir Ɛacur, qqim kan ukud, qqim ukud a Mass Yidir Ɛacur, ad uɣaleɣ ɣur-k, a Mass Meqqran Lexḍer, yeɛni, c'est quoi, acu l'importance i yesɛa kunwi uqedec-nwen, umennuɣ-nwen, parce que tesɛum di lǧiha nniḍen une société civile, neɣ un mouvement syndical organisé et fort deg unnar? Naɛam. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ ahat bac akken ahat imsefliden izzayriyen ad ẓren, akabar n Ǧil Ǧadid ur d-yettwaɛraḍ ara, ur ɣ-d-ɛriḍen ara, mara ɣ-d-ɛerḍen, akken qqaren s rebɛa lḥenṭer, ad nruḥ i wakken iki ad neḥḍer, yeɛni l'assemblée constitutive-nsen. Nekkini s yiman-iw d amaru amenzu n ukabar n Ǧil Ǧadid, c'est le premier secrétaire de Ǧil Ǧadid, je suis syndicaliste, je suis membre du syndicat national des praticiens de santé publique, bureau de Bab Lwad, aql-aɣ daxel la confédération-agi, acḥal d iberdan, nekkni s ukabar n Ǧil Ǧadid, i nennuɣ, i nceggeɛ, i nebɣa ad neqdec nekkni, les syndicats-agi, acḥal d iberdan, yeɛni, nekkni nefhem-iten belli qqaren-ak, imennuɣen-agi ur ilaq ara, yeɛni, wakken iki ad ten-tekcem, yeɛni, deg unnar aserti. Bɣiɣ ad d-iniɣ annect-agi, ayɣer? Ala xaṭer teẓram, ass-a n wussan, on fait ça le temps pour les libertés, hein. Deg lweqt-agi qessiḥen i tlelliwin, tilaq, il faudrait, tilaq, il faut initier et imposer de nouvelles formes de lutte. Tilaq ad nextareɛ, neɣ ad nexleq, yeɛni, d'autres façons de lutter, am takki, yeɛni, anegraw-agi n syndicat, d lḥaǧa yelhan, d lḥaǧa izemren, yeɛni, ad d-tawi amaynut i tmurt-nneɣ, am akken iki i nessawal nekkni s ukabar Ǧil Ǧadid, bac akken iki, yeɛni, umetti ad iqeɛɛed pour l'organisation de la société civile, acḥal d iberdan, ayen akken nxeddem nekkni d umussu n lmuwaṭana, il y a des syndicalistes, ur d-nenni ara diɣen tiknet-nneɣ i wakken-nni, bac, yeɛni, imi d-nniɣ seg llina, il faut imposer, initier de nouvelles formes de lutte qui doivent être libres de toute tutelle, quelque patronal ou autre. D annect-agi i t-id-nniɣ, tagi i la démocratie, tilaq ur nessexlaḍ ara timsal. Beṣṣeḥ, diɣen tik imennuɣen ass-agi, bac akken iki ad yuɣal lḥeqq ar ugdud azzayri, ad yuɣal lḥeqq ar uxeddam azzayri, tilaq ad mcubbaken akk imennuɣen-agi, tilaq, il faut faire converger toutes ces luttes-là. Il y a les luttes politiques, il y a les luttes syndicales, il y a d'autres luttes qui sont menées par d'autres citoyens. Annect-agi lkul iki, mi ara nexdem iɣallen-agi, mi ara dduklen akk iɣallen-agi, s wigi i nezmer ad nqabel adabu-agi amesbaṭli, s wigi i nezmer ad nexdem, créer un rapport de force, s wigi i nezmer, yeɛni, ad nforsi adabu-agi wakken ad ɣ-d-issemḥes, ɛla xaṭer ad teẓrem belli adabu-agi n Lezzayer, il ne sait pas dialoguer, il est contre le dialogue social. Ur iqebbel ara, nniɣ-ak, 62 ar wass-a, iḥemmel le monopole, yesɛa asindika-ines, yesɛa le patronat-ines, yesɛa les associations-ines, yeǧǧa agdud ar berra. Nekkni, s leqdic-agi xedmen, yeɛni, les syndicats-agi, imi nerra tajmilt i mazal, yeɛni, madabina ad ruḥen, yeɛni, ad nnernin, ad imɣuren, ad ilin, ad ruḥen les syndicats nniḍen ar ɣur-sen, diɣen tik nekkni nessawal i wakken, yeɛni, ikabaren, yeɛni, imeɣnasen n tsertit, diɣen tik ad negraw n waygar-asen, am akken nxeddem i muwaṭana. Donc, mi ara yili akk iɣallen-agi, yeɛni, ad sɛun un seul objectif, belli ass-a aql-aɣ nɛac yiwet liḥala, crise politique, crise sociale, crise économique, annect-agi ur nezmir ara. Adabu-agi ilaq ad yefhem belli ur yezmir ara ad yeqqim weḥd-s, neɣ yeɛni, ad iɣumm imeẓẓuɣen-is, ur isell ara, yeɛni, i tiɣri-agi i d-iffɣen deg ixeddamen, neɣ i tiɣri-agi i d-iffɣen ar ilemẓiyen, neɣ tiɣri-agi i d-iffɣen deg ikabaren i yellan. Très bien, très bien. Très bien, Si Meqqran Lexḍer, ad d-uɣaleɣ akk-d leɛnaya-k, s lferḥ ameqqran tura s gma-tneɣ Ɛmer Cekkar, wagi d aneɣmas i Lezzayer Tamaneɣt. Si Ɛmer, azul fell-ak a gma, mreḥba s yes-k. Mass Ɛmer Cekkar. Azul. Azul fell-ak a gma, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa mi telliḍ akked-neɣ ass-agi a Si Ɛmer. A gma-tneɣ Ɛmer, ɛni la confédération-agi historique, la confédération, elle va briser le monopole UGTA, la confédération, c'est un exemple i ikabaren n tsertit. Acu d-tenniḍ keččini di temsalt-agi? Historique, ad terreẓ le monopole UGTA, keččini twalaḍ aqeddac-agi, ɛni s wazal-is deg unnar userti neɣ deg unnar umetti n tmurt neɣ tura akka? Tanemmirt, Salim. Connaissance de cause, la coordination akken les syndicats, Confédération. À mon avis, c'est mačči d ajdid, xaṭer il y a quelques années déjà, le syndicat de l'éducation xedmen une coordination de tous les syndicats, i wakken ad sduklen iɣallen-nsen, ad dafɛen ɣef lḥuquq-nsen. Les syndicats-agi, yecbeḥ waqila ma akken avancen cwiya, wwin-d lḥeqq-nsen grâce à tadukli-ayi i d-tesban akka, llan kra n leɛwam-aya. La nouvelle initiative et la coordination des autres syndicats qui arrivent, c'est une bonne chose, dans la mesure où les objectifs sont les mêmes. D acu kan, c'est une tentative, c'est une première, rien n'empêche que la coordination des syndicats-agi zemren ad xedmen lḥaǧa d tajdidt, et il le faut justement, l'UGTA i wakken ad tqewwi, i wakken ad tessejhed iman-is, ilaq-as un opposant, ilaq-as un autre syndicat, un contre-pouvoir syndical, si on peut l'appeler ainsi. Donc, je crois lḥaǧa lɛali. Seulement, ilaq ara ad feclen, ilaq ad tracen des objectifs sains, qui réunit tous les intérêts, yeɛni, qui regroupe un peu les travailleurs algériens, parce que les travailleurs algériens, généralement, win ara lḥeqq-nsen akken ilaq lḥal, c'est des bribes de droits qui sont en train d'arracher. Mais le véritable droit du travailleur algérien, mazal-it, mi ara twaliḍ le CNMG à 18 000 dinars et le pouvoir d'achat est dépassé, mi ara tawiḍ 40 millions i ccher mazal ur tekfi ara. Donc, il y a beaucoup de choses qui restent à faire à ces syndicats. Avec un SNMG de 18 000 dinars le mois, on est très, très en retard par rapport à... Justement, Si Cekkar, balak tamenzut, yeɛni l'action tamenzut ar zdat, ilaq ad d-awin la reconnaissance seg udabu. Yeɛni, acu zemren ad xedmen tura wigi pour imposer une reconnaissance, bac ad steɛṛfen s yes-sen le pouvoir public n tmurt-nneɣ? Quand on dit reconnaissance, on dit l'agrément. Maintenant, c'est l'obstacle numéro un qui empêche les syndicats d'avancer. Ma fkan-asen-d l'agrément, wikini zemren ad xedmen, zemren ad avancen, ma ur sen-d-fkin ara, c'est un blocage, et c'est justement, mi ara sduklen akka-yini, ad sduklen l'objectif-nsen, ad sbeynen belli les objectifs-nsen sont d'intérêt général, donc d'intérêt national, ad ffɣen i la politique, axaṭer nekkni le syndicat, nessexleḍ le syndicalisme avec la politique. C'est deux mondes différents. Ilaq ara nessexleḍ yiwen lḥuquq ixeddamen d lḥuquq les politiciens qui cherchent le pouvoir. Axeddam yettḥewwis f lḥeqq-is, ur yettḥewwis ara wid yellan deg le pouvoir. Donc, ma yella les syndicats fkan-asen-d l'agrément, zemren ad avancen, ur sen-ḍeyyiɛen ara lweqt, ma ur sen-d-fkin ara, et le temps, justement, i wakken ad sduklen iɣallen-nsen, ad sduklen tamuɣli-nsen, i wakken ad sen-d-fken l'agrément, ad arracen l'agrément, et il n'y a que ça qui peuvent les encourager, leur ouvrir des portes pour aller de l'avant, dans l'intérêt des travailleurs algériens. Ben, justement, Si Ɛmer Cekkar, tenniḍ-d yiwen n wawal, ilaq ara ad tkecmem iman-nsen di tsertit, yeɛni, balak lxiḍ gar tasertit akked aqeddac di syndicat d arqaq s waṭas. Yeɛni, tura, ma yella ikabaren kecmen-d iman-nsen akkin, wagi sont manipulés s ikabaren, ma ur d-kcimen ara iman-nsen akkin ikabaren ur xedmen ara ccɣel-nsen, yeɛni, acu zemren ad xedmen ikabaren-agi tura i tmurt-nneɣ? D asteqsi s wazal-is. D acu i yeǧǧan l'UGTA ur yavansi ara, parce que ixeddem la politique kter n syndicalisme. D acu daɣen l'UGTA, ur ilaq ara ad nettu ayen iɛeddan ɣer deffir, donc des fois lɛebd ilaq ad yeǧǧu une organisation digne de ce nom, ad yeǧǧ cwiya deg lḥeqq-is pour lutter contre, mačči contre, mais pour l'intérêt national, pour l'intérêt général des travailleurs. Les syndicats autonomes, on va les appeler comme ça, c'est les syndicats autonomes qui sont en train de s'organiser. Le point-nsen, bac akken ad sduklen, ilaq ad ssufɣen la politique. Ma yella, beɛden la politique, ma yella deg le syndicat l'autonome, ad tafeḍ il y a d'autres éléments, d'autres militants, d'autres partis i d-ikecmen ɣer daxel, wa ijebbed akka, wa ijebbed akka, ils peuvent pas aller de l'avant. Ayen, la clé de réussite de cette nouvelle coordination du syndicat autonome, c'est justement de séparer le politique et le syndicalisme. Bien que souvent, je ne dirais pas parfois, souvent, les objectifs peuvent être unis. Le politique défend les travailleurs, c'est tout à fait normal, parce que d axeddam ad ivoter fell-as d axeddam, mais le militant syndicat, ilaq ad ikcem deg la question politique. Sinon, mi s-qqar akken, celui qui court derrière deux lièvres, il perd un. Tanemmirt-ik. Le syndicat neɣ le politique. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Si Ɛmer Cekkaṛ, tanemmirt-ik s waṭas i gma-tneɣ, wagi d aneɣmas si Lezzayer Tamaneɣt, s lferḥ ameqqran daɣen nesɛa gma-tneɣ Meẓyan Meryan, wagi daɣen syndicaliste n SNAPEST, imḍebber SNAPEST si Tizi Wezzu. Si Meẓyan, azul fell-ak a gma, mreḥba s-yes. Azul, mselxir fell-awen. Mselxir fell-ak a gma, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Imi telliḍ ass akked gma-tneɣ, tesliḍ-as-d i gma-tneɣ Ɛmer Cekkaṛ, yeɛni, nekkini bɣiɣ ad hedreɣ akked tamenzut, l'intersyndicale-agi neɣ la confédération i txeddem akka tura. Yeɛni, le point fort, amek i ttwalin kra, ilaq ad inejmeɛ iḥricen merra, mačči ɣer l'éducation neɣ la majorité l'éducation, hedreɣ, kunwi txemmem ɣef temsalt-agi, ilaq ad tḥazem iḥricen merra, mačči ɣer un secteur neɣ deux secteurs di tmurt, neɣ bac ad tesɛum un écho, yeɛni, di temsalin-agi, les négociations akked udabu. Tanemmirt. Iswi-nneɣ, mi nɛedda s aḥric nniḍen la confédération, bac ad nili ayḍan di kul tama tmurt, mačči kan di kul tama, walakin kul aḥric ad t-nḥaz. U ma ad hedreɣ aḥric, ad hedreɣ ɣef le secteur économique. Tura zemreɣ ad k-d-iniɣ ila le syndicat de la santé, le syndicat de l'enseignement supérieur, la formation professionnelle, les imams, le syndicat des imams, les postiers, le syndicat Air Algérie, les vétérinaires, akked setta les syndicats de l'éducation. Iswi-nneɣ mi nɛedda la confédération bac ad nḥaz aḥric tdamsa, aḥric l'économie. Ma d-nini la confédération, meɛna ur kulli ayen yellan ad t-nḥaz. Bac mi d-newweḍ tura, neǧǧa tiwwura llint, yeɛni ma d-xelqen les syndicats autonomes deg uḥric n tdamsa, telli tiwwura llint bac ad d-awḍen ɣur-neɣ. Nekkni tura le dossier l'agrément ad t-nessers ass n larebɛa, ncallah. Ameɛna, s umata kan, sliɣ i gma-tneɣ Ɛmer ak-iqqar, il faut pas mélanger le politique et le syndicalisme. Zemreɣ ad d-iniɣ ulac une frontière gar le politique et le syndicalisme. Ma tettnaɣeḍ ɣef le pouvoir d'achat, c'est aussi de la politique. Ma tettnaɣeḍ ɣef les libertés syndicales, ay ufan ad neǧǧ ṭṭerf le politique réellement politique partisane. La politique partisane syndicaliste ur yettaq ara ad tt-ixdem, ur izmir ara ad tt-ixdem. Amek ur izmir ara ad tt-ixdem? Ma teṭṭfeḍ nnaqaba, am nekkni, représentatif, llant toutes les sensibilités politiques. Illa ad d-sakdeɣ la FFS, la RCD, la LPT, la Hamas, la wiyaḍ. Donc, ur yettunefk ara nekkini kan responsable neɣ daxel, ad nxeddem une politique partisane. Ukud ad neddu, ur nezmir ara. Donc, ad neṭṭef kan ayen yeɛnan ixeddamen, ayen yeɛnan iɣeblan ixeddamen. Lameɛna, ma teffɣeḍ s abrid ad tennaɣeḍ, ḥesben-ak ilin c'est de la politique, mais c'est pas une politique partisane. Acu ineqqen nnaqaba, c'est la politique partisane. Akka txeddem gma-tneɣ l'UGTA. Mi d-yewweḍ le vote, ad k-inin nekkni nedda akked flan. I wigad-nni sɛan d'autres sensibilités, anda terriḍ? Donc, tɛefseḍ fell-asen. Ad d-smektiɣ, la politique partisane i ineqqen le syndicalisme et non pas la politique d'une façon générale. Le syndicaliste, il est obligé de faire de la politique lorsqu'il veut lutter syndicalement. Très bien. La, tamsalt n Si Meẓyan Meryan, la reconnaissance neɣ l'agrément, tura, peut-être la prochaine étape-nwen, kenwi, C'est quoi le plan-nwen? Vous imposez deg ubrid ṣṣut-nwen, neɣ des négociations d udabu, neɣ est-ce que vous, c'est quoi le plan-nwen ar zdat, yeɛni, ma tzemreḍ ad d-tiniḍ leqdic-agi? Le plan-nneɣ ar zdat, tamezwarut, tamezwira, ad d-nerr l'espoir, ad d-nerr l'espoir i uxeddam azzayri. Axaṭer axeddam azzayri yellan kan deg yiwet la confédération seg wasmi tewwi l'Algérie timunent, nwala acu d le syndicalisme yessexdam. Ayen umi qqaren la philosophie syndicale, c'est le syndicalisme d'accompagnement. Yetteddu akked les programmes des gouvernements. Win d-yusan ad yeddu yid-s, ça existe lors de, yeɛni, llan les partis uniques zik, les syndicats, c'est, j'aurais dit, une organisation de masse. Teddu akked le programme du gouvernement, yili la gauche neɣ le centre, ila axirih, netta ad yeddu yid-s. Nekkni nesɛa tamuɣli nniḍen. D acu i d tamuɣli nniḍen? Ad nettawi iɣeblan n uxeddam ar le gouvernement, et non pas l'inverse, akka t-nettwali tura ɣef la centrale syndicale-agi yellan. Yewweḍ même yiwen uḥbib, yettekka dinna akked-neɣ, sociologue, yenna-yak, c'est les porte-parole du gouvernement vers les ouvriers. Nekkni nebɣa ad nili lɛaks. Ad nessiweḍ iswi iɣeblan uxeddam ar le gouvernement. Ma yili la confédération, que ce soit, ad nettekki di les tripartites, ad nettekki di les négociations de branche. Donc, d annect-a ay iqewwin aṭas les intérêts, la défense des intérêts. Justement, Si Meẓyan, tura neẓra, le seul syndicat i iḥeḍren la tripartite, l'UGTA, le seul syndicat yesteɛṛfen akka officiellement udabu, c'est l'UGTA. Kunwi, acu tesɛam deg ifassen-nwen, ma zemreɣ ad d-iniɣ, pour vous imposer, pour as-tinim i udabu aql-aneɣ dagi, ilaq ad teslem i tmuɣli-nneɣ? Tura, ce qui nous reste pour s'imposer, c'est de ratisser large. Tamezwarut, ilaq ad nekcem ar le secteur économique, wagi i d le plan, la feuille de route-nneɣ. Ad nekcem ar le secteur économique, ad nqewwi la nouvelle confédération. Tura, zemreɣ ad d-iniɣ, la fonction publique et certains secteurs d'activité économique, am les postiers, am wigad-agi indépendants, c'est un secteur économique de l'Algérie, tout ça, gar ifassen-nneɣ i yella la fonction publique. Nessenɛet-d lqewwa-nneɣ, la marche ni grandiose, nexdem le 1er mai di Bgayet. Beɛd, mtina nexdem di Tizi Wezzu. Ma ad nessiweḍ ad neḥbus ar lxedma, ad tinezraf ixeddamen, nwala amek tettili la fonction publique. Tura acu iḥric i ɣ-iqqimen, tesɛiḍ lḥeqq, mi i d-tenniḍ, ilaq ad neffeɣ si la fonction publique, ilaq ad nruḥ ar secteur économique. Mi nella di lqewwa di secteur économique, ad d-nesban belli la représentativité ɣur-neɣ i tella, mačči d tanṭelt i nebɣa ad nenṭel, la centrale syndicale, mais iswi-nneɣ, c'est ad nessiweḍ iɣeblan n uxeddam réellement ar le gouvernement ad iẓer timsalin akken llant, xas iẓra-tent, lameɛna ad newwet amek ara t-id-nawi d'une façon pacifique. Les partis, les syndicats nniḍen a Si Meẓyan, wigad ur ḥdiren ara akked-wen tura? Sbanen-d, zemreɣ ad d-iniɣ, sbanen-d abrid-nsen. Seg wasmi d-nexlaq l'intersyndicale-agi, 2016, ur ddin ara yid-neɣ, mi nexdem, mi nessawi ar les grèves ur d-tteddun ara, mi nessaweḍ ar les marches-nni nexdem ur d-ddin ara. Kul yiwen yetbeɛ abrid-is, kul yiwen avec son respect, kul yiwen yesɛa la philosophie syndicale-ines. Ur d-ddin ara, walakin win itebɛen, win yumnen s umennuɣ-agi nettnaɣ, c'est pour Alit. C'est pour Alit, mreḥba yes, u d annect-a i ǧǧan, même dans les statuts, un amendé iḍelli, neǧǧa-t i pour Alit i win yebɣan ad d-yas. Xas nessers l'agrément, ad d-yas tura, ma naweḍ ɣer le congrès, le premier congrès, inchallah, dinna, win yebɣan ad yettekki, mreḥba yes, tiwwura ur ɣliqent ara. Très bien. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Si Meẓyan Merian. Tanemmirt tameqqrant, wagi amek i d-nniɣ, amḍebber n SNAPST si Tizi Uzzu, tanemmirt a gma mi telliḍ ass-a akked-i. Si Meqqran Lexḍer, ad d-uɣaleɣ ɣur-k, tamsilt-agi, ussan-agi nwala, imi ṭṭfen kra ineɣmasen akken ar leḥbas, nwala solidarité tameqqrant, aṭas, qrib 30 les avocats i iḥeḍren, nwala mobilisation des réseaux sociaux, tura nwala les syndicats-agi nnejmaɛen, xedmen une confédération bac ad sɛun une petite force, yeɛni keččini ad tḥusseḍ, yeɛni quand même, tura deg umetti, tadukli kan i izemren ad issawḍen tura lebɣi-nsen, faqen, ttfaqen kra. Ḥaca, ḥaca abrid-agi, yeɛni, ara ɣ-issiwḍen, yeɛni, lebɣi-nneɣ, lebɣi n ugdud azzayri, ḥaca tadukli. Nenna-t-id acḥal d, yeɛni, ahat c'était utopique, mais nenna-d, est-ce que l'utopie elle nourrit l'espoir? Asirem ass-agi yella, mi ara twaliḍ, imennuɣen-agi lkul i k-idduklen, ad twaliḍ wigi akk i yennegrawen bac akken ad dafɛen ɣef izerfan n wigi iḥebsen akka, que ce soit d imeɣnasen, que ce soit, yeɛni, les journalistes, les militants des droits de l'homme, ma twaliḍ akka les syndicats nnegrawen daɣen tiki wakken ad nnaɣen ɣef izerfan-nsen, ma ara twaliḍ ayen akka i iḍerrun, yeɛni nekkni, agraw-agi nexdem, nekkni, yeɛni, s umussu n lmuwaṭana, nessawal i wakken wiyiḍ, yeɛni, ad xelqen inegrawen akkagi, ad nexdem ɣef yiwen yiswi, iswi iban, amek ad nbeddel taswiɛt yellan di tmurt-agi, ad tt-nbeddel s tsertit, ad tt-nbeddel s umennuɣ n ssandika, ad tt-nbeddel s umennuɣ ɣef izerfan n umdan, ad tt-nbeddel s waṭas, yeɛni, n temsalin. Ur nettɣimi ara kan akkagi, kul wa rrif, kul wa weḥd-s, d annect-agi, d tadukli, d tadukli, d tadukli ara d-yawin, yeɛni, tilelli i ugdud-nneɣ. Asiwel-nneɣ, ami ad nehder ass-agi ɣef ixeddamen, nessawal i ixeddamen, i lkul ixeddamen, bac akken iki ad kecmen s lqewwa, il faut intégrer en force les syndicats autonomes crédibles. Wigi, neɣ ad ffɣen les syndicats appareil, am wagi, l'appareil l'UGTA, nekkni nenna-tt-id am le FLN, l'UGTA doit être mis au musée. Tilaq leqdic-ines ifuk, 62, mbeɛd 62, malgré aṭas imeɣnasen, yeɛni, i yennuɣen s nniya-nsen i wakken iki tizerfan ixeddamen, beṣṣaḥ 20 n yiseggasen aya, teffeɣ ɣer ubrid, tettaxer, yeɛni, tefka-d aɛrur-is i ixeddamen, tuɣal, yeɛni, d aḥric n udabu, c'est devenu un appendice du pouvoir contre les travailleurs, contre le peuple algérien. Donc, asiwel-nneɣ i wakken inegrawen ad ilin, yeɛni, akk iḥricen, ikabaren, les syndicats, yeɛni, les associations, les organisations, kulliki, bac ad nniɣet ɣef yiwen, yeɛni, ubrid, ɣef yiwen iswi, iswi amek ara, yeɛni, ara negrawen Izzayriyen i wakken ad nɛiwen adabu-agi ad iruḥ, ad yeffeɣ, ad yeǧǧ, yeɛni, leḥkum-agi, ssiyasa, yeɛni, di lehna, bla ma yella ccwal, bla ma yella umennuɣ. Très bien, qqim kan akked Si Meqqran di leɛnaya-k. Sidi Lɛacur, yeɛni, aṭas i d-yennan la responsabilité-nwen en tant que société civile, en tant que syndicat, d tameqqrant, surtout di lweqt-agi tettɛeddi akka tmurt-nneɣ, anda abrid, yeɛni, ur d-iban ara, nezmer ad nruḥ ɣer lḥiḍ, nezmer, yeɛni, abrid iwɛer, abrid-agi nettaf akka tura di tmurt-nneɣ. Kenwi, yeɛni, hedreɣ, aṭas isindika i iḥussen la responsabilité-agi, surtout pour encadrer la société, bac elle dérape pas, bac ur teffeɣ ara ɣef ubrid. Keččini, hedreɣ, txemmem ɣef temsalin-agi, la responsabilité les syndicats, les partis politiques, zdat n ccɛeb-agi. Annect-a neɛlem fell-as belli abrid i d-newwi d abrid iweɛren. Lameɛna nekni d lɛibad i d-ikkren deg ubrid-a iweɛren, d'ailleurs, neqqar d abrid ma d difficile, ɛass iman-ik, il est piégé. Mais ma la yewɛer, c'est aql-ik tɛass iman-ik, aql-ik teddit ɣer zdat, tɛelmeḍ d acu i k-yettɛassan. C'est, on fait, on dit notre slogan, lorsque le chemin est difficile, la difficulté devient le chemin. Donc, d luɛara-nni ay d abrid-nneɣ, d luɛara-nni ay nebɣa ad nqabel, et cetera. Neɛlem llant les dérapages ɣer zdat, lameɛna nzemmer-asent ad tent-nqabel s tzemmar i nesɛa, s tdukli i d-nexdem, u d wanda asirem i d-nettak i ixeddamen, ma la fkan-aɣ-d timɛiwna, ma la ddan yid-neɣ, luɛara-ayi ad teqqel d leshala, ad tuɣal, ɣas d adrar, ad yuɣal d adrar zedden, mačči d adrar yeblaṭen. Donc, luɛara ur tettaggad ara, u nennum yid-s, u tezged ay d-nekker. Donc, annect-a mačči d aɣbel ɣer ɣur-neɣ, mačči d aɣbel ɣer lɛibad i d-ixedmen, i d-dduklen, xedmen-d la confédération-ayi. Donc, ad sen-nini ixeddamen, annect-a neɛlem fell-as, lameɛna ayen i tettraǧum, ayen i tessaramen, atan ilul-d iḍelli, annect-a tura, nekni nexdem i kunwi, ala d-ikecmen ɣer ɣur-neɣ, d kunwi ala ɣ-d-ifken tizmert, s wacu ala nqabel abrid-ayi iweɛren, donc ur d-iwi ara ad xaylen, neɣ ad aglen, aql-aɣ dayen, i wakken ad nqabel luɛara-ayi lwaḥid, kayen ɣer la solidarité, kayen ɣer l'unité, et c'est ça l'objectif de cette solidarité, parce que nettwatay-d s yiwen uɛekkaz, ilaq aɛekkaz-nni ad t-nqabel i wakken ad t-nerẓ, u ad nexdem abrid-nneɣ, au lieu ala nettaggad nekni, ilaq d wiyaḍ, d lǧiha nniḍen, ala ɣ-ittaggaden, ttaɣ zdat, U iban-iyi-d lḥal, lxuf yebda yettbeddil amkan. Donc la peur a commencé à changer de camp. Ilaq kan lkuṛaj, zmer ad nkemmel ɣer zdat, u lxuf d lkerwa, on l'a déjà dépassé. Très bien. Donc, annect-a ad d-ɛawdeɣ, mačči d aɣbel ɣer ɣur-neɣ. Ad d-ifk Rebbi lxir a Si Yidir, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma-tneɣ, tanemmirt tameqqrant. Mass Yidir Ɛacur, wagi d syndicaliste le Conseil des enseignants du lycée d'Algérie, i d-yellan akked Si Bgayet. Tanemmirt tameqqrant, teckeṛ aṭas gma-tneɣ Nabil Ferginas, anmalu la SATEF, i d-yellan akked Si Bgayet. Gma-tneɣ Meẓyan Meryan, wagi d anmalu syndicaliste, neɣ responsable syndicaliste di SNAPS, si Tizi Wezzu. Gma-tneɣ Ɛmer Cekkar, d aneɣmas si Lezzayer Tamaneɣt, ur tettuɣ ara, bien sûr, gma-tneɣ Ameqqran Lexḍari, imḍebber n ukabar n Lǧil Ljadid i d-yellan akked Si Lezzayer. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma Meqqran Lexḍari, mi telliḍ ass-agi akked-i. Neɣ nekni atmaten ad ken-ncekker aṭas imi teqqimem-d akked-neɣ ɣef kamar tamezwarut. Ad wen-d-iniɣ qqim di lehna n Rebbi. Wassalamu ɛlikum.